Incwadi yaJohane sahluko 11 livesi lika 11 nelivesi lika 25. Thank you, son. After he had said this, he went on to tell them, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I am going there to wake him up." Emva kwekusho njalo Jesu waqhubeka wathi kubo, "Lazaro sihlobo sethu sewulele, kodwa ngitakuya ngiyomvusa." 25. Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies." Jesu wathi kuye, "Mina ngikuvuka nekuphila. Lokholwa ngimi noma angafa uyaphila." Cela kuhlala phasi bazalwane. Usube kuphila kwalendvo lekufele uyifune engcenye ngaphandle kwaNkulunkulu. Stop running from pillar to post. From post to post, from the north to the east uyabambelela. Kuvuka kwayo kukuNkulunkulu. Romans 11:25. "I do not want you to be ignorant of this mystery, brother, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening in part until the full number of the Gentiles come in." Bazalwane Take that ngithanda one, before the Siswati version, take that one until the Until the full number of the Gentiles has come in. Bangakasindziswa bonke abantu lophilelana nabo bangamfakazeli uNkulunkulu wakho ukuthi uyaphila ukhona, please keep standing. Bangakavumi bonke bakini bangena nawe la endlini noma ke bangethi nawe la but bavuke nabo baye enkonzweni emabandleni la ehlukile, ngiyacela mntwana kithi, remain standing until the full number, bangakasindziswa bonke. Brethren, I don't want you to remain ignorant. Asifuni nihlale nibe bantu labangahlakaniphi. What we are going through, sons, kakusiko kwakho kude indvodzana yaNkulunkulu ikhatimliswe ngalokho. Abengeke uNkulunkulu asinike ichapter yinye livesi linye kufa nekuvuka kwaLazaro 2 months wonke abe ufuna emva kwaloko sichubeke sibe ngilabangati. Take it up in Siswati, son. Bazalwane ngithanda ukuthi niyati lemfihlakalo yeliciniso. Ngobe naningayati ningahle nicabange ukuthi nihlakaniphile. Lemfihlakalo ukuthi labanye beema-Israyeli behlelwa bulukhuni khona batewutsi betive behlunyeleliswe ngalokuphelele. Khona betive lungile batohlunyeleliswa ngalokuphelele, khona labantu lophilelana nabo batohlunyeleliswa ngalokuphelele. The hatred is not about you. The rejection is not about you. The sabotage is so not about you. It hurts, but kuze kuhlunyeleliswe betive, kuze uNkulunkulu afakazelwe wonke umuntu, especially lo around you. Ligama lenkosi malibongwe. Lamhla ekseni kulo 5 minutes lesenginaye ngicela ukukhuluma nangemagama kuthi kube thine nawe besidati ukuthi sibobani ngabe kadze saphuma from our hiding places. Kube thine nani bathandekayo besidati ukuthi sibobani, ngisengafiki ekuthi whose are we, ngoba kuna who dudu, kuna what, bese kuba na whose. If we knew who, ngakathe saphuma ekubhaqeni sibhaciswe sitha. Kube besathi whose we are, ngaba sikho ekubhaqeni. The book of Luke records the story of Jesus and that woman by the well. Uyala kunathisa Jesu, uthi Jesu bebe wathi ake ngikhulume nasi sisho namhla ekuseni, kube bewati ukuthi ungubani, you'd not be hiding. You've hidden for too long. If you knew kutsi baba wakho, uNkulunkulu wakho ngubani, you wouldn't be hiding. Kube bowungati kutsi amandla kuwe. Ngakadze waphuma la ubhace khona. Kube bewathi ukuthi baba wakho ngubani lowemisa konke, wathi, "Let us make men in our image," you would be turning a deaf ear to all your criticizers. If you knew whose, if you knew what, if you knew what, who, akadze waphuma ekubhaceni. The book of Judges records a story about a powerful man of God who, unfortunately, we meet he is in the hiding. Ake ngithi it's okay to hide, but nase udade kuthi ngubani. Shake of the downy sleep, rise. Ubhacile Gideon, ubhacele emaMidian. Ekubhaceni kwakhe eceliwe, I think he tells himself, "I am not alone. Sibhace sonke nje sisive saIsrael, sihlukubetwa ngemaMidian." Yini emaMidian? Situkulwane saAbraham. Midian talwa ngibani? NgiKetura. Intalelwane yakhe ihlukubeta Israel. Gideon ufike nalawo manye ama-Israyeli, kuthiwa they carved stones, badakhela imhume lebe babhaqe kuyo. Midianites were opportunists. Bebathi bangabona ukuthi Israel sewuhlanyele, sewulimile, then they would come, countless number of camels, tohlasela. So abebeta nemathende abo, ebangahlaseli langa linye during the season yonke yekumila kwetitshalo tabo. Ukhempile emaMidiyani, khempe nemakamela abo, konke lokuthi kuyahluma. Babenqumalo bayakufrustrate. They didn't know, they had forgotten ukuthi bona baluhlanga lolukhethiwe. Baqile Gideon, baqile Israel, yajangaze emaMidian. Empilweni yethu njengemaKristu kukhona kwemaMidian lokujangazako, kuthi lana setivuthiwe titshalo tethu, nase kufanele ngasiyavuna, ngase kufanele siya enjoy, qhamuke kwemaMidian ukuthi shwabadela. Lord, open our eyes. Lord, remind us whose we are. Sibabani thine? David goes into the battle. He goes to meet Goliath. When he comes back, ngikhani inkosi Saul ayithi, "Mfana wami, ungumsa wabani? Ngoba wonke umuntu lotatiko ukuthi utalwa ngibani shall face any challenge with a smile." Wakwakubona kuba senkingeni, but khanzakala umamatheka, "Ngihlushwa ngilothi ngiyadada ukuthi ngidalwa ngibani. I know my father." The story is repeated nanamhla ekuseni. That young girl in an aeroplane, that young girl in an Airbus, nakubonakala ukuthi seyingathi ilungela kuwa, bonke ama passengers are frustrated in the aircraft, bayehla bayenyuka, pacing up and down. Angibati noma bebakhona yini labathandazako. The little girl was playing with the toys. Ubudwa ngilabaseqeleni ba ukuthi, "Mnguni wasebuhleni, wadlala nje wena sifa." What? "I know the driver of the aircraft. He is my father." Many at times we press the panic mode. Many a times the devil makes us press the panic button. Sizathu. Ufuna sitikhohlwe ukuthi sibobani. The devil is a liar. Thina siyintalelwane Abraham. All Abraham's blessings are yours. Lokungenda ngidlale ngematoys, I know lo mshayeli walendiza. Ngibabwami ngeke iwe. And my father knows that the princess or the prince is in the bus. He will do all it takes to make sure sine naye we live. Endawusinza nje nani nine lenikhona, because this is my father. Kunemndeni wakini loyawusinza. Rahab ungenisa tinhloli taJoshua, liBhayibheli lithi wathi fihle etulu kusilinge, yebo ke noma kungasiyo, but kuflekisi leyayibekwa letulu emahlangene etulu kusilingi, wabafihla khona. Bathi nabahamba wathi, "Fungani kimi." Wathi lenzambo lebofu boyiveta ngelifastero. When this land will be destroyed, umndeni wakini uyawusinza ngawe. Uma bowungadati ukuthi ungubani, bekungasinza nemndeni wakini. Uma bowungadati ukuthi ungubani, nendzawo losebentela kuyo uNkulunkulu abeyingayicleansa each and every day egameni likaJesu. Kube besidati ukuthi sibobani, ngakade saphuma la sibhaqe khona. Someone makes a profound statement to say, lapha esimethi kulele emabhizinisi langazange sawuthathe see the light of day. Esimethi kusele timbongi letingazange setiwahlabele lawo ma-poets. Simethi kulele bosomabhizinisi bakulelive. We've been robbed. We hid until uNkulunkulu kwafika emalanga akho wasithatha singakendi lutho. Ake ngihlale phasi ngekuthi cela manje utikhumbuto ngemalanga ukuthi ungubani. He was hiding. Ubhula kolo, umbhulela khona le makoneni labhace khona, and the angel of the Lord ayibuthi kuthi ubhaceleni, ithi qhawe lelinemandla, if you knew what you are. Uyabona impela, if we knew, bathandekayo, ukuthi siyini. Ujabhiseka Zerubhabheli, khuluma uNkulunkulu, sukuma emazulu uthi, yeZakaria, gijima uyotshela Zerubhabheli noma sayekele kwakha lithempeli ukuthi ngithi mina uNkulunkulu vele bekungeke kuye ngetikhwepha takhe, bengeke kuye ngemandla akhe, kutawuya ngamoya wamtshele ukuthi nguye lwabeka sitini sekuqala ethempelini nesekugcina siyawubekwa. Ake ngikhulume lamhle ekuseni, don't give up on your project, don't give up on yourself. How could you be this selfish and give up on your own self? Ayekela mina into yalapha isebenzi. uNkulunkulu akase ukhona uNkulunkulu. Whatever it is that is before you, ukhona uNkulunkulu. Nemfundisi lohlabela ingoma uthi, "Yebakwethu, ukhona, ukhona uNkulunkulu." Ake ngihlabele ekuseni nami ngiwakashongwe nayo yakashongwe. I-family song. Nangiphuma nje la ngiyangala ngenhle ekhaya kithi ngiyothi ukhona uNkulunkulu. Just those two words should be enough to energize you. Just those two words, just that confirmation is enough to make you rise and say, "Lord, uma ngabe ukhona." Oh, uyayati. Wakabani kodwa zelukhetho? Wakashobo. Hey bafowethu, kube besitati ukuthi sinemandla langakanani. Asebhacile Gideon, yafika ingilozi ithi, "Qhawe lelinemandla." Ubuthi imbuzo uthi, uma ngabe lo nkulunkulu angakithi anathi, tiphi letimangaliso bobaba emkhulu labakhuluma ngato? Engani sowusiyekele thina kakasilahli. Ngiyamthanda uNkulunkulu, akayi-tolerate i-rubbish. I'm sorry to use that word in the house of the Lord, but uNkulunkulu akatolerate lemibutwanyana yethu lefile. Kungako athi hamba ngalawo mandla. Ubhake akatati kutsi uNkulunkulu kuye kwakungakadalwa an ordinary man, kwakudalwa umuntu loyawuphilisa asite Israel. Kungako athi hamba ngalawo mandla. Asilifunze manishiba. The Book of Judges chapter 16. Ngifuna sibute nangemagama lakawakhulumako. Ey, yeba kwethu khona. Ukhona uNkulunkulu. Hawu kodwa shumi. Siyabonga shumi. Woo! Jesu! Ah kodwa Jesu. Hey, akusiye man 16. Ah phela ama backup artist asho. Tikhulu chapter 6. Gideon waphendula wathi kodwa mnumzane nangabe it's chapter 6 verse 13. Gideon waphendula wathi kodwa mnumzane nangabe Simakadze anathi konke lokwentekelani kithi. Who amongst us has not asked himself a question lethi Nkosi, why me? Sitibuta imihla nemalanga. Probably lokwenta solo singaphenduleki ngilokuthi that this is one of the questions uNkulunkulu langayitolerate. Nkosi, kwentekelani kimi? Kwenteke kubani nakungakenteki kuwe? Uthi uNkulunkulu until all the number yema Gentiles ibuye on board, but for now remain where you are. Nangaba khona lo nkulunkulu, kwentekelani lokhu kithi? As if that is not enough, uyakhuluma uthi tiphi tonke letimangaliso tabo babe labe basitshela ngato nabathi Simakadze akasiphukuphulanga yini sikhipha eGibhithe, kodwa manje Simakadze usishiya sinikela etandleni temaMidiyani. Uthini Simakadze? Wagucukela kuye wakhuluma wathi hamba ngalawo mandla lonawo usindzise Israel esandleni saMidian, angikuthumi yini? Babezwane kube besitati kuthi sibobani ngabe kathi saphuma la sibhaqe khona. Akabongwe uNkulunkulu longavumi nathi, akabongwe uNkulunkulu longasiyekeleli silale. Kuke kwakhala lenye indoda nayo ngu-Elijah ligama lo, yayisanza kubulala abaprofeti babhali, yayisanza kuqonzana nebaprofeti babhali, behlulwa wancoba yena, babe bayabulawa. Libhayibheli lami lithi kodwa kwakhuluma umfati munye. Ake ngimemetele lamhla emini, ngiyathandaza ngebhele esimakadze ungathi emadlebe ethu lagedarisha umsindo lesingakafanele ngasiyawuva angavaleka nyalo ngegama likaJesu, bese kuvuleka emadlebe akomoya, kuvuleka emehlo akomoya latawukhumbula ukuthi hamba ngalawo mandla lonawo. Bathi bangathi uthi utawuqedza esikolweni, uthi utawukwenta ukuthi nekuthi uthi ukhona uNkulunkulu mese khona omdala wezinsuku, nayisiphi nayisimo sona siyamlalela. Ungathi bekungavaleka emehlo labuka nathi tinsizi lesengakuto, kuvuleka emehlo njengoba vuleka kuStefan athi hayibo, manje ngishaya ngematshe kodwa kuhleli ngasekunene sikababa. Sifuna lawo mehlo so that when the things are discouraging us along the way sikhona kuvula emehlo asekhaya. Ningangivumela yini ngiphethe ngithi ngiyakuncenga mntwana kithi, phuma from your hiding place. Some of these things ekayise tithi singasivelela sive ungathi ngangiyabhaqa, uzuve ungathi nalo uyayathi lenzaba nalo uya uyabona ke laba ngibona bayathi mbamba uzubhaqe. Ake ngimemetele, come out of your hiding place. The time has come and the time is now for you to say, "Lord, come upon my life, continue to energize me." Ngitsini wekubhaqa, asiphumeni bafowethu. uNkulunkulu utawuchubeka siholele edwendweni lokuncoba. Ungu Jehova ophilayo ngunaphakade. Come out of your hiding place. Tell your neighbor ukuthi uyeva yini basho kuwe, phuma lala ubhaqe khona, lalela lala ukhona khona. God has pronounced it out loud. Qhawe lalinemandla. Kunemibuto ephilile uNkulunkulu langayitolerate. Bongeni. Ngabe kwentekani? Ey! Ubani lo lothi akazange asabe nalo? Hallelujah. Jesu. I want us to pray. Lo Jesu ukuvuka nekuphila kwato tonke tintfo tetfu. Bongeni njalo yena yedwa ophila phakade. Jesu. Emva kwekusho njalo Jesu waqhubeka wathi kubo, Lazarus sihlobo sethu sowulele, kodwa ngidawuya ngiyemvusa, ngoba mine ngikuvuka nekuphila, lokholwa ngimi nome angafa uyawuphila. Ngiyavuma ulele, but hence nangisuka la ngiya kuye. Mina ngikuvuka nekuphila. Lo make lebekashumayela itolo uthite lento le is tried and tested. Hey. Akusintfo lensha ukuthi kumbe sitoyifunisela. Yami. Akusintfo lesitoyichansa ukuthi yezamana nako. Hey, Jesu. Iyaphila lento, ingumlilo, iyavutha. Ikholwe. Kanengi we have delayed the processes ngekufuna ukuphila somewhere else. Hey. We have delayed our processes. We have frustrated our own future. Ngekhambe sithi ungetangisita yini? Ungetangisita yini? Ushito njalo indvodza, bafundzi baJesu behlulekile kukhokha lidimoni emfaneni. Wathi nasacondzene naJesu lokuphila nekuvuka, wathi bafundzi bakho behlulekile, kukhona yini wena longakwenta? Doubting the power of the Lord. Ake ngikuncose simile ngetinyawo tethu. Yekela kumsola nekumdoubta uNkulunkulu. We have asked too many questions. Lamente uNkulunkulu wangaphendula nayinye yawo. Wathi instead hamba ngalawo mandla.